Zanlei Pathian kan biak khawhnak hnga ding caah ngamdamnak, ṭhawnnak, thluachuah he lam a kan hruaitu Pathian min thangṭhat si ko seh. I kan hngalh bantukin tuzan lei cu CMC kum 15 kan dir in kum 15 kan tlin ni a si, kan birthday a si. I kum 15 tiang lam hun kan hruai tik hin kan lawm ngaingai. Kum 15 tiang kan tuanbia kan hun zoh tik zongah kan Khrihfabu kan tuanbia kan hun zoh tik zongah hin Pathian nih kum khat hnu kum khat in thluachuahnak a kan pek, a kan ṭhanchoter timi kan hmuh tikah hin Pathian sinah hin lunglawmh awk lo awk hi a ṭha hrimhrim lo. Kan i lawm hringhran. Hawi hlan ah LCF in, hawi nu cun CCF in, Atu cu CMC tiang kan min zong kan i thleng lengmang. Ruang cu hihi kan ṭhanchomi pakhat a si. Kan min kan thlen zong kan ṭhanchomi pakhat a si. Hawi lai cun Lai timi in, hawi cun Chin timi tiang Laimi dihlak vialte hun huap in kan min zong kan hun sak. I culawng hmanh si rih loin hawi hlan cun fellowship dirhmun in atu cu Khrihfabu dirhmun tiang zong kan ṭhancho cang tikah hin hi Pathian nih hin thluachuahnak a kan pekmi a si tiah ka thinlung chung a um i Pathian cung zong kaa lawm ngaingai. I ka thinlung te hin thla ka cam pengmi ka duh pengmi cu kannih CMC cu Thiang Thlarau nih telpimi, Thiang Thlarau nih hruaimi, Pathian nih hruaimi Khrihfabu si usih ti hi ka thinlung tein ka saduhthah le ka thlacam tawnmi a si. Hi kan chungah hin Thiang Thlarau nih a kan hruai lo a si si ahcun, a kan telpi lo a si si ahcun, hi a chung i ummi hna zong hi biaher kan ngai lai i pakhat nih bia tlawmpal te a hun chim deuhmi hna khi ai a chim cu cun si a khan si a kan i ti ko lai cun an cun cun a ti khan ti khi phundang chim si ahcun a ṭhat lonak lei lawng te hin kan hmu cang lai i kha kha cu a ṭhat lonak i kan i hmuh cang a si ah kan cun kan Khrihfabu chung kan bu chungah hin buaibainak a hung um lai khat le khat i entainak khat le khat i tinak te hna kha a hung um cang lai tikah hi khakha a nuam lo ngaimi bu chungkhar kha kan si sual lai ti ka phang ngaingai. Imah cun Thiang Thlarau nih hruaimi Khrihfabu Thiang Thlarau nih telpimi Khrihfabu cu zeiti kan va i ti sual zongah e mah zawn te kan ngaihthiamnak ka hman lai cu tiah kan ti khawh i i ngaihthiamnak hna kha kan ṭhanchoter khat khat i ruahthiamnak i theihthiamnak i dawtnak ti bantuk kha hun ṭhancho tak thluahmah si khawh hi acun Thiang Thlarau nih telpimi Thiang Thlarau nih Pathian nih lamhruaimi Khrihfabu si hi a biapi tuk i hmailei caan ah kan Khrihfabu hi a hung ṭhancho thluahmah bantuk hin Thiang Thlarau nih telpimi Pathian nih telpimi Khrihfabu kan si khawh nakhnga ding ca hi ho cio paoh zong kan thlacamnak hram seh ti kha Amsterdam ka vun chim ta ka duh. I tuzan lei thawngṭha kan hrawm hnga dingmi hi Efesa dal li caang sarih cun caang 11, caang 12, caang 15, caang 16 kha si lai i i hmunkhat te ah kan rel hna lai. Caang caang sarih kan thawk hna lai. Khrih nih a kan pekmi laksawng tampi chungin kan dihlak in kan pahnih cio mi laksawng pek kan si. Mi kha laksawng a petu hna cu amah kha a si. A cheu cu lamkaltu ah a ser hna i a cheu cu profet ah a ser hna. A cheu cu thawngṭha chimtu ah a ser hna i a cheu cu pastor le cawnpiaktu ah a ser hna. Khrih pum kha ṭhanter awkah Pathian mi vialte cu hi bantukin Khrihfa rianṭuan awkah a ti hna. Kannih cu dawtnak lungthin in biatak kha kan chim deuh awk a si i kan lu a simi Khrih ah khan a lamkip in kan ṭhan awk a si. Khrih cu lu a si i amah chungah cun pum cu a ningpi in aa khim. Pum chung i a ummi vialte vialte nih pum cu kekkuai loin an kem an ṭawn i pum chung i a ummi hna nih anmah le an tuah awk cio an tuahnak thawng khan pum cu a ningpi in dawtnak in a ṭhang. Kan lung ci tiang Pathian nih thangṭhat kan pek piak seh. I Zanlei hi a tlangpi cun Khrihfabu biakamnak timi kan cauk chung i Khrihfabu biakamnak timi kha a biapi deuh tein study tuah pah in kha kong kha chim ka duhmi a si. Hi hi kan Bible ca chung kan luh hlan ah chawnghlang kan relnak kong te kha tlawmpal te in chim ta ka duh i hi chawnghlang relnak hi number 50 tiang um. I cu chungah cun zultu hmasa hna zumhnak hrampi timi zong kha Apostle Creed le cun Nicene zumhnak hrampi Nicene Creed le Khrihfabu biakamnak timi zong kha a um. I khakha kan rel tikah cun hika a kan hruaitu nih a kan hruai lai i hmunkhat te ah hruaitu he zapi he kan hmunkhat te khan rel thluahmah i i kha khan a dihmi kha si. I a dang tu kha hruaitu nih a rel caan, cun hika hin zapi nih kan rak rel caan ti bantuk kha a si i i khi ah khin tlawmpal te vun chim ta ka duhmi cu hawi hnu ah pumh hruaitu kan si zongah cun kha bantuk relnak lei khin ah a kan hruaitu si zongah khan a donghnak te ah khin kan zapi kan rel ṭi hna lai timi te khi khi kan chim ṭheo tawn. I khikhi zapi rel ṭi awk hnga ding a simi cu aa ruang in timi te khi um. I khi aa ruang in ti ummi khi aa ruang in ti zong khi chim hau theng lem ti lo, hau ti lo mi khi zong khi i hruaitu he cun zapi he khan zapi te khan hmun khat te khan rel ṭi ding khi si. I aa ruang in ti a um lomi kha cu zapi lawng nih khan kan rak rel ko lai. I hruaitu nih khan cun amah a rel awk te a simi a fiang deuh lo te kha i kha kan nih cun kan rak rel awk si lai i cun zapi nih khan an rak rel mi te kha mah rak rel ding kha si ko. I ma khin aa ruang in timi a um lomi paohpaoh khi cu hruaitu he hruaimi he khan hmunkhat te ah khan rel ti kha a hau lo timi te kha te kha vun chim than. Kan nih Lai le cun kha kan thiam tuk cang nain hi hi tlawmpal te khat te kha kan hngalh lomi hna um sual ah tiah vun chim deuh than ka duh si. Hi kan Bible ca kan hun relmi chungah khan kan hmuhmi cu tunai Efesa dal li chung i kan relmi chung kan hmuhmi cu kan i tlak ning cio in laksawng pek kan si timi le cun pahnihnak ah kan lu a simi Khrih lei ah a lamkip in ṭhanter a kan duh timi le cun pathumnak ah cun kan rian cio kha rak ṭuannak thawngin dawtnak in kan ṭhang timi hi pathum hi biapi bik in pathumnak hi a si. Hi kan hmuh cang bantuk khan Pathian nih hin pahrang hi a phunphun a kan pek cio. Pakhat nih a thiammi le ka thiammi aa khat lo. Pakhat nih a thiammi le ka thiammi aa khat lo. Ai thawngpi nih keyboard tum le music tum tu kha a thiam i kei ka thiam lo. I solfa tu khi ka va thiam deuh ti bantuk khi si. Hi cun khika lei khin chunto te pawl nih internet lei khel le computer tlaih lei khel khi an rak thiam ve ti bantuk khi si. Hi ka hin kaa lawm ngaingaimi cu praise and worship a kan hruaitu kan nau pawl hi an si i hihi praise and worship nuam tein tlo ngai tein tluang tein kan sak khawhnak hnga ding caah khin zeitin an tuah cia kan ti si ahcun kha mah hla kha kan sak te lai i hi mah hla kan sak khawh hnu khan mah hla kha a si te lai ma cu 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 kan sak te lai i mah tikah cun bupi thlacamnak zong kan tuah pah te lai timi vialte kha hi ka a tumtu zong kha an i chim cia. Ka le khin Lily PowerPoint a kan tlaih piaktu computer a kan tlaih piaktu zong kha an i chim cia dih. I anmah le tlaihmi cio zawn khan kan khan felfai te an hun tlaih i an hun kan tuah piak tikah zapi kha nuam tein hla kan sa kho i nuam tein Pathian kan thangṭhat kho. Hi kha zei a si kan ti si ahcun a hruaimi nih an kan hruai, a kan hruaimi hna nih khan tum pah awk kha ṭha ti lo, computer kha va tlaih pah awk kha ṭha ti lo. Hi mah cun mah le pahrang cio khan a tummi nih an rak tum ve, computer PowerPoint a tlaimi nih rak tlaih ve, cun a sa khomi nih khan rak sak ve ti khan phun si an kan hruai tikah cun nuam ngai Pathian thangṭhat khawhnak kha a hung chuak timi kha kan si. Hi mah cun pakhat le pakhat Pathian nih a kan pekmi kan hrang kha aa khat hna lo i cu aa khat lomi hna cu kanmah le kan zawnte cio kan hman tikah cun Khrihfabu kha aa dawh i dawtnak theitlai kha a hung par i a hung tlai i hi cu Pathian sunpar lianngannak a lang timi kha kan hmuh khawhmi si. I Pahnihnak i ka langhtermi cu kan lu a simi Khrih lei ah a lamkip in ṭhanter a kan duh ee tiah kan hmuh i hi Jesuh Khrih hi lu a si ti kha kan Baibal ca nih a kan cawnpiakmi a si i Khrihfabu tu hi pum kan si ti kha a kan cawnpiakmi a si. I mah cucun Khrih timi kan lu lei ah khan a lamkip in rak ṭhan cio i cuti a lamkip i kan rak ṭhan si ahcun cun kanmah le pahrang a kan pekmi cio te kha khate kha tlamtling tein kan rak ṭuan ve cio, kan rak tlamtlinh ve cio si ahcun Jesuh Khrih timi kan bu, cun pum timi Khrihfabu le kan vialte cu kha khakha zohdawh tein a ṭhang i Pathian sunpar lianngannak kha a lang kho ti kha kan hmuh. Hi dai Khrihfabu pakhat i kan um tikah Khrihfabu pakhat i kan um tikah hin a cheukhat cu kut bantuk in a kan hmanmi kan um. A cheukhat cu ke bantuk in a kan hmanmi kan um. A cheukhat cu thluak bantuk in a kan hmanmi zong kan um ve. Hi ka khan a kan hman ning cang kha a rak i khat cio. Hi hi kutpi lawng hi va ṭhawng luaimai seh law ke hi a ṭhawn ve lo si si ahcun ke hi a um lo si ahcun zeidah cang lai? A tlamtling lomi pum ah an cang. Ke ti lawng hi a ṭhawn i kut kha san a rak tlaih ve lo. Kut kha zeihmanh kan rel lo si si ahcun zeihmanh a ṭuan kho ti lo. A kal lawng kal kho lai ti bantuk a si tikah mah cun kanmah le a kan pekmi cio te kha tlamtling in kan rak tuah kan rak ṭuan a si si ahcun khakha Khrihfabu timi ṭhanchonak ding caah le cun Pathian sunpar lianngannak ding caah khan aa dawh ah ngai ti kan si kho lai tiah chim ka duh. Cun ka ka langhter duhmi cu Jesuh Khrih cu Khrihfabu i a lu a si ti kha Efesa dal li caang hei ah kan hmuhnak kha kan langhter. Kannih cu Khrihfabu nge tampi a ngeimi cu kan si ti kha ka chim cing cu khan ka hun langhter ṭhan. Cun pathumnak ah Khrihfabu phun hnih um timi hi hihi ka hun langhter ṭhan i hite hi a biapi ngaingai. Bible siang kan kainak zongah hite hi kan cawn ngaingai mi le a biapi ngaingai tiah kan ruahmi a si. Hi pakhatnak cu hmuh khawhmi Khrihfabu timi Mirang cun visible church an ti. Cun a pahnihnak cu hmuh khawh lomi invisible church an ti. I hmuh khawhmi le hmuh khawh lomi tiah ti si i i hmuh khawhmi timi cu atu kanmah pawl zumtu pawl hi le kan Khrihfabu hi a si. I hmuh khawh lomi tiah timi cu kan zumhnak te a si. Chunglei kan zumhnak hi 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 hmuh khawh lomi Khrihfabu tiah ti si. Hi hi hmuh khawh lomi Khrihfabu timi hi a rak biapi ngai ve i cu bantukin hmuh khawh lomi Khrihfabu timi hi a rak biapit ngai ve bantukin hmuh khawhmi timi zong hi a rak biapi ve. I hmuh khawh lomi tiah timi cu hmuh khawh lomi Khrihfabu tiah timi cu zei bantuk a si kan ti si ahcun Jesuh Khrih chungah kan va nung i cun amah zong kha kan chungah a nun vemi a si. Hi kha tahchunhnak kan lak si ahcun Jesuh Khrih le Peter kong kha a si. I Jesuh Khrih nih khan a zultu hna pawl kha mi nih aho an ka ti dah ti kha a hal hna. I a cheu nih prophet anih cu si ko lai ti kha an ti ti kha an ti i nannih nih tah aho si te dah nan ka ti tiah a hun hal hna tikah khan Peter nih a timi cu nangmah cu a nungmi Pathian Fapa Messiah khan a si tiah a hun ti tikah Jesuh nih Peter cu a lawmh i a timi cu nangmah cu lungtum Peter na si tiah kan ti. Hi hi nangmah lungtum cungah hin ka Khrihfabu hram ka bunh la tiah a ti a si. Hi ka kha amah Peter bak kha amah a minung sinak kha kha lungtum tiah a timi si loin a zumhnak Jesuh cu a nungmi Pathian Fapa Messiah na si ti a zumhnak a hmuh ning a cohlan ning kha khakha lungtum tiah a ti hnawhchan mi a si i hi kha lung cungah khan ka Khrihfabu ka dirh lai tiah a timi cu a si ti kha kan hmuh i hi mah cun cucu a zumhnak te cu a zumhnak te cu hiti zong ahcun hmuh khawh a si. Asinain khate kha a biapi tukmi si. Chunglei nunnak, chunglei zumhnak tiah kan timi cu a si. Hi hi chunglei zumhnak, chunglei Khrihfabu sinak te hi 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 Bible sang hi tampi kan hmu i Imra cu a phunphun in an hrilhfiah infallible le timi phun ko khi an ti i kha ka langhter ti lo. I a tang ah khin ka hun langhtermi cu cu Khrihfabu cu a tu a pial kho lomi a si ee timi kha Johan dal hra cang ah khan kan hmu i hi cucu tu ka tu tiah timi kong ah khan kan hmuhmi si. Ka tu a si lomi hna timi le cun ka tu tiah timi cun ka tu nih cun tu tucawng taktak tukhal tak a si lomi cu an ṭih i i aw zong kha an thei lo i a zulh zong an zul duh lo tiah timi kan hmuh i mah cun amah Jesuh Khrih tu taktak a si cangmi a tukhal taktak a zultu taktak a si cangmi hna cu Satan tukforhnak chungah khan an kal ti lo tinak cucu Jesuh cawnpiak kan timi a si. Hi cun Jesuh zumtu taktak a si cangmi hna pawl cu Satan tukforhnak chung khan an tu lai lo ee timi kha an pial lai lo ee timi kha Johan dal hra caang hna ah kan hmuh khawh mi si. Cun Rom dal riat caang 30 le caang kuanak ah hin kan hmuh ṭhanmi cu cu Khrihfabu cu a rawk kho lai lo. Cun zeihmanh nih hin a kan ṭhen kho lai lo tiah ti kha kan hmuh. I ngaihchiah chawva nih maw harnak nih maw zeihmanh nih Khrih dawtnak he hin a kan ṭhen kho lai lo tiah mithiang Paul nih a timi kha kan hmuh i mah cun chunglei zumhnak fek a ngei cangmi hna pawl cu rumnak nih suingun chawva zong nih cun harnak phun zong nih a kan ṭhen kho lai lo tiah timi kha kan hmuh. Cun ka kut chungin hohmanh nih an ka chut kho lai lo ee tiah timi zong kan hmuh i Johan dal hra caang 20 le caang ah hin cu kan hmuh. Cun Pathian he ṭhen khawh lomi a si cang ti kha kan hmuh fawn. I cu Khrihfabu tiah timi cu vanzang koi Khrihfabu a si ee ti hin ka ti i i Mirang nih cun Universal Church tiah an timi a si. I vanzang koi Khrihfabu tiah ka timi khi si. Hi cucu zumtu vialte hna hi Pathian Khrihfabu, Pathian nih a pum cu kan si ti kha a si. Cun zumtu vialte hi unau kan si hna ti zong kha kan chim fawn. I atu Khrihfabu kan ummi thamtham hi cu hi cu hmuh khawhmi Khrihfabu tu hi kan va si ee ti kha kan langhter ka duhmi si. Hi ka hin hmuh khawhmi Khrihfabu he hmuh khawh lomi Khrihfabu he hin an biapi veve ti kha hun langhter. Hmuh khawh lomi Khrihfabu cu kan zumhnak Jesuh kan chung i a nung nih kan nih zong Jesuh chungah kan nun ve mi kha kha kan zumhnak kha a si i a tangpi kan chim siah cun cu a si i hmuh khawhmi Khrihfabu kong tu kha cu Khrihfabu biakamnak pahra in fianter ka duh tiah hin timi a si. Hi Khrihfabu biakamnak pahra chung kan kan fianter hlan ah rualremnak tiah timi kan chim ta hmasa ka duh. Rualremnak tiah timi Mirang nih unity tiah an timi khi rualremnak tiah kan ti i Kha rualremnak timi cu pahrang ziaza i khah i i rem khi a si lo. Aa khat lomi pahrang ziaza kha a ṭha tiah cohlan khawh i lunglawm tein rianṭuanṭi khawh tu khi a si tiah hin hin ka langhter. I kan zia zong aa khat dih, kan pahrang zong aa khat dih. I mu cun hnu ahcun rian kan ṭuanṭi khawhmi zong cu a si ṭhiamṭhiam ve ko. Hi vun vun rep rep ṭhan ka duhmi cu a si ve ko. Sihmanhsehlaw khan aa khat a sunglawi deuhmi cu kan ziaza zong aa khat lo, kan pahrang zong kha aa khat lo bu tein rualrem tein rian kan ṭuanṭi khawh hna i hmunkhat te ah rian kan ṭuanṭi khawhmi hna hi hihi unity tiah kan timi rualremnak timi cu a si ti kha hun langhter ka duh i hi Kawlram lei zongah khuika paoh zongah a lar ngai cangmi cu unity in diversity timi hi a lar ngai. Hi aa khat lomi aa ṭhencheumi liangluang chungin i rualremnak unity timi hi a lang ngaingai vawleicung pumpi ah hin. Hi mah cucun pakhat le pakhat hi kan i dang dih cio ko hna lai. Hi kha kan i dan dih ciomi hna kha i kan i danmi pakhat i a thiammi a ziaza zong kha a ṭha lei in va hmuhpiak khawh kha khakha Khrihfabu pi caah Khrihfa a simi hna caah a rak biapi ngaingai i a rak herh ngaingaimi rualremnak caah a rak herh ngaingai a si ti kha hun langhter ta ka duh. Hika hin tahchunhnak ah an chim ṭheo tawnmi cu dum pakhat chungah hin pangpar a phunphun a ummi ko pei aa dawh phun cu tiah a timi zong kha an um i cun hi hmanthlak te hi dum pakhat chungah pangpar khi a phunphun lawng te an um. Tiva te zong um, thingkung zong phun um tikah zeitluk in dah aa dawh i khi lung khi a nuam timi khi ai hmuh khawh a si. Ai fiang tuk lo maw? Fiang pah tuk te. Cun khikhi phunkhat te a simi pangpar phunkhat te a simi khi ka hun langhtermi a si i hi phunkhat te zong hi khi a hun um sia khan cun a dawh cu aa dawh ngai ve ko. Sihmanhsehlaw a phunkip a khomi zong kha aa dawh ve thiamthiam timi te kha kan nih hmuh thiam khawh cohlan khawh kha khakha kan i zuam ding khi a biapi ngaingai i Khrihfabu biakamnak tiah timi kha ka ti hna lai i i Khrihfabu biakamnak pakhatnak i aa ṭialmi te hmunkhat te kan rel hna lai. Pathian Jesuh Khrih cu kan Bawipa le kan Khamhtu a si tiah kan zumh i Cu zumhnak in Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak kan in. Cucaah pumpak cio in si loin Khrih pum a simi Khrihfabu in um awkah kan lung a tlin bantukin atu Pathian hmai le aa pummi Khrihfabu hmaiah Jesuh Khrih ah pumkhat kan sinak langhternak caah lunglawm tein biakamnak cu kan tuah. I hihi kan hun theih cang ko i tampi chim a hauh ti lo caah khan ka hun langhter ka hun langhter lai i hi ka chimmi nih aa tinh bikmi cu Khrihfabu hi rualrem tein kan umṭi khawh nakhnga ding caah Pathian sunpar lianngannak kan langhter khawh nakhnga ding caah hi hihi aa tinh bikmi hi kan thawngṭha nih aa tinh bikmi a si ti kha vun chim nawn ṭhan ka duh. Pathihnak kan hun rel ṭhan hna lai. Thiang Thlarau in Khrihfa unau dawtnak in kan um lai. Hi Khrihfabu ṭhanchonak caah thiannak le thlarau fimthiamnak ziaza le zohrem tein nun kan i zuam lai. Cun Pathian kan zumhnak hrampi kha fek tein kan i tlaih lai i thlarau le pumsa in kan ṭhancho khawh nakhnga Pathian bia in cawnpiak kan i zuam lai. I ka hin kan nunnak caah a kan cawnpiakmi thil tampi um i kan zumhnak hrampi a simi kha fek tein kan i tlaih lai i cun thla le pumsa in kan ṭhancho khawh nakhnga Pathian bia kan i cawnpiak hna lai. Cun kan ṭhancho khawh nakhnga thiannak le thlarau fimnak kha biapi ah kan chiah lai ti kha kan duh. Pathumnak kan rel ṭhan lai. Pathian Pathian rianṭuantu hna bawmhnak caah siseh, cun Khrihfabu chung a herhmi rianṭuannak a dangdang caah siseh, sifak le miharmi hna bawmhnak caah siseh, Pathian nih thluachuahnak a kan pek ning cio in cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm le a dangdang in siseh, lungtho tein pek kan i zuam lai. Hi hika hin pekchanhnak kongkau zong kha kan hun hmuh. Hi hi pekchanhnak cheuhra cheukhat a si ah thawhlawm a si ah cun a dangdang si ah kan hun pek lai tiah kan timi te vialte hna hi zeicahdah an si lai kan ti si ahcun Pathian rianṭuan Pathian thawngṭha karh khawhnak hnga ding ca cun Pathian rianṭuantu hna bawmhnak ca cun Khrihfabu chung a herhmi rianṭuannak le a dangdang caah cun sifak le miharmi hna bawmhnak caah ti vialte kha kan tuahmi a si. Cun atu i cheuhra cheukhat kan rak thawhmi te hna, thawhlawm kan rak thawhmi te hna hi hihi khon sawhsawh ding khi an rak si lo. Hi vialte ca hin a si khawh chung kan hman hna lai. I kha vialte kha Pathian sunpar le ngannak caah khan a si lai i mi cucu kan Khrihfabu in Pathian rian kan ṭuannak a si lai ti kha hun chim ka duh. Kan innchungkhar kan in rel ṭhan lai. Kan innchungkhar cio ah Pathian biaknak le thlacamnak kan ngei lai i kan fale kha Khrihfa zumhnak le Baibal bia in kan cawnpiak hna lai. Pathian a thei rih lomi hna le a zum rih lomi hna sinah khamhnak thawngṭha chim nan i zuam lai. I mi hi ministry lei khi hi Pathian thawngṭha karhternak lei khi a si i hi cu Pathian thawngṭha cu khuazei dah kan thawk lai ti si ahcun kan innchungkhar khar in kan thawk lai ti kha kan hmuh a si. I kan hnulei thawngṭha ka chim chung zong khan ka rak langhter cang. Nehemiah chan lio ah khan Jerusalem remnak an hun ser lio ah khan kan hmuhmi cu kha innchungkhar i pa bik vialte rak chuak dih u. Pathian bia nan cawng lai. Cu nan cawnmi cu nan innchungkhar nan nupi le nan fale hna kha cawnpiak chin ding caah a si lai tiah Nehemiah nih khan a rak ti hna i cuticun Pathian bia an rak cawng i pale vialte cun Pathian bia an rak cawn i cu an rak cawnmi cu an nupi le an fale an innchungkhar kha an rak chimh chin hna, an rak cawnpiak chin hna. Cuticun Pathian bia in an innchungkhar kha an ṭhanter ti kha kan hmuh. Hi cu bantukin ka hin kan hmuh chin thluahmahmi cu a zum rih lomi hna sinah Pathian thawngṭha karhter zong kha kan i zuam lai tiah timi kan hmuh i kan innchungkhar cio in a si khawh chungin Pathian thawngṭha karhter hi kan i zuam hna lai i cu khawh hnu ahcun kan Khrihfabu chung a si ah cun kan Khrihfabu leng a si ah Pathian thawngṭha karhter ding kha a biapi taktakmi a si. CMC nih mission rian kan ṭuanmi hi a biapi taktak. Hihi Baibal ca nih a kan fialmi a si. Cun Khrihfabu zong Pathian nih a kan fial bakmi a si caah hin hihi biatak tein tha kan pek lai i hi cucu kan ṭuan hna lai ti kha kan duh khawhmi a si. Pakhat ah kan hun rel ṭhan lai. Kan nunnak le kan ruahnak ah midang zohchun awk tlak in ziaza lawh tein nun kan i zuam lai i midang soiselnak thangchiat caah daihnak ah siatnak le thinhunnak kha kan hrial lai i ralring tein nun kan i zuam lai. Hi cu kan hmuh bantukin zohchunh tlak, zohchunh awk tlak Khrihfa kan si khawh nakhnga ding caah kha a kan duhpiakmi a si. Mah cun midang va soiselnak te hna, cun mi thang va chiat te hna, mi entainak, mi entainak cu amah nakin keimah ka si deuh ee timi phun va ti te hna, cun sikṭhiahnak tiah timi cu pakhat le pakhat bia i al i sik khi mu ti khi bantuk te hna, cun thinhunnak, thinhunnak zong hi a rak ṭha lo taktakmi si. Hi kha vialte kha kan hrial hna lai i ralring tein nun kan i zuam lai ti kha kan hun kan cawnpiakmi hun kan chimmi si. Cun Khrihfa nun kan timi cu ralring nun zong kha a si ve ti kha hika hin kan chim lo ṭhan ka duh. Ralring tein cu bantuk Pathian duh lomi kan tuah sualnak hnga lo ding caah ralring tein kan nunnak hnga ding kha hi hin a kan cawnpiakmi a si. Hi kan rel ṭhan hna lai ruknak minung nunnak a hrawktu le a thurhnawmhtertu rili i thil hna ah a zuar in siseh, a hman in siseh, zeihmanh kan tuah lai lo. Kan Khamhtu Bawipa pennak a kauh chin khawhnak tu kha tuah kan i zuam lai. Mi hi minung nunnak a thurhnawm, nunnak a hrawk khotu, kan pum a hrawk khotu, zawtnak a chuahtertu, pawngkam nih rak zohchuknak a chuahtertu, rit hmangmi thil paohpaoh nan thlau kan cu an kap dih mu. E kha vialte kha a zuar in siseh, a hman zong in siseh, kha vialte kha kan tuah lai lo ee ti kha kan hmuh. I Hakha hin kan rak buai ngaimi cu bukip pastor te hmunkhat te ah meeting kan rak tuah ṭi hna i mah ahcun biachahnak kan rak ngeihmi cu zu a zuarmi pawl cu Khrihfa phung in kan vui hna lai lo ti hna khi biachahnak kan rak ngei bal. I kha bantuk pawl kha kan rak um tikah khin a rak har ngai. Khrihfa kan si tiah cun le na ti ve fawn ṭung zu le hmun zuar tikah khan kha pawl kha Khrihfabu pastor te Khrihfabu nih khan kan duh lomi rak si ve fawn tikah khin kan rak i harh ngai ngai. I a zuar te timi khan bak kha si i i zuar te ti tikah hin zu lawng a si lo, a dang te pawl tiang zong khan zuar lo ding, cun kanmah zong khan hman hrim hrim lo ding timi kha hika hin biakamnak ah hin kan cawnpiak chih ding a si. Pasarihnak kan rel ṭhan lai pakhat le pakhat. Pakhat le pakhat unau pakhat bantukin kan i daw lai i thlacamnak in pakhat le pakhat kan i bawm lai. Cun harnak le zawtfahnak kan ton tikah kan i bawm lai. Kan i zohkhenh lai i kan thilri kan i chawng lai. Ngaihchiatnak le lunglawmhnak kan i hrawmṭi lai. Mi cungah zaangfahnak thinlung kan ngei lai i kan hmuhton tikah bianem chim kan i zuam lai. Nautatnak le a ṭha lomi lungput ngei loin kan Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi bantukin lungsaunak le dawtnak le remnak tuah kan i zuam lai. I ka hi kan hmuhmi cu zawtfahnak kan ton tik zongah cun lunglawmhnak kan ton tik zongah kan ngaihchiatnak kan zawtfahnak kha kan i bawmchan hna lai, kan i intuarpi hna lai, kan i lawmhnak zong kha kan i hrawmpi hna lai ee tiah timi si. I kan nih CMC China in cun hihi kan tuah lengmang cangmi hihi a si. A sunglawi ngaingai. Khrihfabu i zohkhenhnak phung tiang kan ngei i khi zohkhenhnak phung kan ngeihmi hna khi a ṭha ngaingai. I khi kan phung a khin a um rih lomi kan herh ngaingai mi hna a um rih maw ti zong khi ruat cio rih u law i khi kan ngeih si si ahcun Khrihfabu i lawmhpinak a si ah i zohkhenhnak a si ah hi vialte hna zong khi tuah ṭhan lengmang kan hau ko. Hi hi Khrihfabu biakamnak zong hin aa tel bakmi a si i Pathian zong hin a kan duhpiak ngaingai a si caah hihi kan tuahmi te hi thil ṭha ngaingai a si. Hmailei caan ah ṭhanthar chin lengmang ko hna a si. Khrihfabu i zohkhenhnak, i dawtnak, i lawmhpinak pawl hi hihi danthlet hna hrimhrim hna usih. Cun mi cungah zaangfahnak thinlung ngeih kan i zuam hna lai. Aw hi tu cu cun bianem chim kan i zuam hna lai ee timi zong kha si. I Khrihfa kan si i kan bia hna khan tuk tawnmi hna hi Pathian nih a duh lomi si, kan Baibal ca nih a duh lomi si ti kha kan hmuh khawhmi si. Cun nahchuahnak le a ṭha lomi lungput ngei loin tiah timi nahchuahnak timi vialte hna zong hi kan ngeih lomi hi a duh ngaingai. Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Lungsaunak he dawtnak le remnak tuah kan i zuam lai ee tiah timi zong kan hmuh. Lungsaunak lungsau hi a hau ngai. Ṭhatnak a um khawhnak ah ding caah lungsau hi a herh. I lungsau lo hin thil hi a kal kho tawn lo. Lungsau hi a biapi ngaingai zei paoh hin. Pariatnak. Zarhpini fate Pathian biakinn pumhnak ah ṭhen lo tein kan kal lai i thawngṭha ngeihnak le pakhat le pakhat i hawikomhnak kan ngei lai. Pastor te le hruaitu upa hna cawnpiaknak le hruainak kha zulh kan i zuam lai i an thawkhanmi bantukin hmunkhat te ah Bawipa zanriah kan hmangṭi lai. Cun Khrihfabu nih an hrinmi Pathian biaknak dangdang zong ah tel kan i zuam lai. Hi cu kan theihthiam mi hi zarhpini te Pathian biakinn ah chuah khawh kan i zuam hna lai. Cun pastor te le cun hruaitu upa hna nih tuah ding tuan ding tian kan timi kha lungtho tein nuam tein tuan khawh kan i zuam hna lai timi pawl kha an si. Hi hi hruaitu pawl ṭhithruainak ngeih zulh timi zong hi toidornak nun ngeih tiah timi kha a si ve i hihi zong hi a rak biapi ngaingai. Kan rel ṭhan lai Khrihfabu chungtel. Khrihfabu chungtel pakhatkhat nih Pathian rian ah zeirel loin sualpalhnak a tuah ahcun zoh sawhsawh loin dawtnak le zaangfahnak thinlung he cawnpiak le chimhhrinnak tuah kan i zuam lai. Pakhat le pakhat zawnruahnak thinlung in i zohkhenh le dirkamh kan i zuam lai. Hi hi te hi a biapi ngaingai. Caan tampi ah hawikom pahnih kan um hna. Hi kha hawikom pahnih kha pakhat nih khan ah atutan cu hei dawr kal si law khi khat ah vai nuam usih, zu zong va ding pah ko usih ti bantuk kha kan ti hnga. Pakhat nih khan ah hi hi kan Khrihfa mi hna ca cun a ṭha lo ti kha a theih ko. Kha a theih ko si ah cun ah ka ruah cu bantuk cu kal duh hlah usih mu ti bantuk khan i thlauh dih. Cuti si loin ah se ta ti bantuk phun i lung i rualremnak unity kan ngei lai dah tiah ti hi ṭhat lonak hna i kan va i unity mi khi kan va i rualrem mi khi khi bantuk hi dawtnak taktak si. Khi bantuk khi cu vei phundang ka kan chim ti lai lo i dawt lo deuh kha a si caah khan kha bantuk thil um sual si ah khan cun pakhat le pakhat i thlauh hna usih. Ah zei a ṭha lo, ah ka dawt cu a ṭha lo. Cun kan Khrihfa kan si caah zumtu kan si caah hin hitin kan nun awk a si. Kha bantuk hna cu kan hrial awk a si. Thil ṭha deuh tu kan tuah awk a si ti tu kha dawtnak he kan i chimhhrin hna le cucu kan i ṭhithruai hna kha a herh ngaingai. Pakhatnak a cung ca lawng maw tangka cu um rih ko seh. Pakhatnak kan rel hna lai kan Bawipa. Ka Bawipa Jesuh cu Hi zong hi kan hmuh cang bantukin zoh aa dawhmi tuahsernak tiah kan ti. Hi kha bantuk zoh aa dawhmi tuahsernak timi cu zei dah an si? Nitin kan nunnak ah zeitindah zoh aa dawh, zeitindah zoh a chia timi kha kanmah nih kan theih ciomi kha a si ko. Cun a thiangmi lungput, a thiangmi lungput timi hi biapi ngai. Hi mi hi kong te tlawmpal te vun chim than ka duhmi cu kan thinlung put hi sersiam khawh si kanmah zong nih hin. Hi kan nih cu Pathian a biami kan si tikah Pathian thiang thiang thlarau nih hun kan bawmh chinchap ahcun kanmah nih kan duh sin sersiam khawh tuk si kan thinlung put hi. Na sersiam lo si ahcun na sersiam lo ning khan um peng ko lai. Thil ṭhalo na tuah tawnmi na duh tawnmi ning khan naa sersiam duh lo si cun khata ning khan na si peng ko lai. Natin naa sersiam duh a si si ahcun Thiang Thlarau kha bawmhnak hal hmet. Pathian nih aan bawmh lai naa thleng thluahmah bak ko lai. Mah cun hi a thiangmi lungput kan ngeih khawhnak hnga ding caah hi a biapi ngaingai. A thiangmi lungput ngeih ahcun kanmah ca lila ah a ṭha. Kan i nuam, kan ngandam. Nan lungthin put thin lo cun kanmah hi kan re thei tuk. Zeitindah khi pa khi ka thlak khawh lai? Zeitindah ka ti khawh lai ti khua kan ruah kan tuaktan ah khin kan re thei tuk. Hi kan ruahnak lila ah khin kanmah tu khi lungzawtnak hna kan rak ngah cu. Mah cun thinlung thiang ngeih thinlung put ṭha ngeih hi kanmah nih kan i sersiam si ahcun kanmah ca ni ah a ṭha i mi ca zong a va ṭha a ti tikah zeitindah ṭhatnak a tlungmi cu a nuamh lai lo. Dawtnak cu a lim lai lo. Dawtnak a leng hrim. Cucun na nunnak ah hin na nunnak ah khin zudin a ṭha lo ti kha na theih ko bu ah ding lengmang ko hmenh. Hawi nu cun Kawl cun zutama pa tiah ti kha na si ko. Asinain zarhpini ah ṭha tein bia an ra. Cun niruk zan Chin House pumh zong ah ṭha tein i pum. Cun ningcang tein um khawh i zuam, dinfel kha i zuam hler. Minung zong nih mifel pa kan ti lai i Pathian zong nih ka fa tiah an ti ko lai. Dinfelnak, ṭhatnak, Pathian a sinak kha na ṭhat ve i na duh ve i na panh a si ahcun Pathian nih ka fa tiah ti mi a si. Natin kha vialte kha na duh lo i ṭhat lonak peng kha na tuah rih ko si ahcun ho in dah ka fa an ti lai? Kan pa cu ho si lai? Satan ti ko lai. Satan nih khan ka fa tiah ti ve kan si ko lai. Cucu kan Pathian tikah khan cun kan pa sin cio khan kan kal te ko lai. Mah kha kan kan donghnak cu si ko lai. Cun midang zawn ruahnak lungthin tiah timi midang zawn ruahnak thinlung i si khawh chung in ngeih khawh i zuam ko hna usih. Hi vialte kan biakamnak zongah aa telmi a si. Hi vialte hi Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Dr. Hre Kio nih a rak chimmi ka lung ah a cang ngaimi cucu zei a si cu Pathian nih hin Jesuh nih hin a ti Jesuh nih hin kan tuah khawh hnga lo ding hi a kan fial lo eh. Kan tuah khawh ko lai ti kha a hngalh caah a kan fial cu. Cun Jesuh nih a kan fialmi Baibal ca a ummi pawl hi kan tuah khawh hnga ding a si ko caah hin a kan fial dingmi a si ko caah minung lei khel in a har tuk ai ti hi na thin kam hlah a kan ti. Ka lung hin a cam. Mah cun hi bantuk hna hi a har ko zongah duh ko he. i zuam ve ko hi. Kan hnu zong ka chim cang. Mara Teresa nih a timi cu hi teinak va hmuh ding tiang hin Pathian nih a kan duhpiakmi si lo i hi i zuam timi Pathian nih a kan duhpiakmi si. Hi thil ṭha va tlinh khi a kan duhpiakmi si lo i thil ṭha tuah aa zuammi si hi a kan duh lai a ti. Cuti cu Khrihfami hna zumhnak lam kan timi si. Kan zumh cang kan ti hin Pathian cu a dingmi, a felmi, a thianghlimmi si kan ti tikah kha dinnak lam, felnak lam, a thiangmi, a thianghlimmi lam kan zulh tikah khin kan thiang dih lai, kan fel dih lai ti kha si lo. Cu lei khi ah kar a hang cuahmah mi kan si kha Pathian nih a kan piakmi si tikah cucu kan nih zumtu hna kan lam cu ko ti kha chim ta kan i i Matthai thawngtha dal 22 caang 30 le caang 10 in caang 40 tiang hi Bible caang te hin ka thawngtha chimmi donghter kan mi hmun khat te kan rel lai. Jesuh nih cun Jesuh nih cun Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na nunnak dihlak in na dawt lai ti hi a ngan bik le a biapi bik nawlbia cu a si. A hun changtu biapi bik nawlbia cu cu bantuk ṭhiamṭhiam cu a si i na innpa cu nangmah naa dawt bantukin na dawt lai ti hi a si. Moses nawlbia vialte le profet hna cawnpiaknak vialte cu hi nawlbia pahnih chungah hin an i pum dih tiah a ti. Amster bik i kan dawt hnga ding bikmi cu Bawipa kan Pathian hi a si i hi a changtu ah kan hun dawt hnga dingmi cu kan innpa tiah kan timi kha kan si. Hi kan Bible ca chung kan hmuhmi cu na inn na innpa cu hodah a si timi kha Jesuh kha an hun hal ṭhan tikah Jesuh nih fianhnak a tuahmi cu Samaria miṭhapa nih hi mi nih ceigo i an vetmi pa a bawmhnak kong kha a si i ceigo i an vetmi pa ṭha te a bawmtu cu Samaria miṭhapa kha a si. Samaria miṭhapa nih khan a innpa a simi bawmh a herh komi lamthlang i a tlu komi a ril komi pa kha a va bawmhmi kha mah kha Samaria miṭhapa nih khan a innpa kha ṭha tein a dawt i a zohkhenh timi kha kha a kan cawnpiakmi a si. I a dang phungthiamtu Sadusi Farasi te hna pawl tu nih khan a innpa a si komi bawmhchanh a hau komi kha an bawmchan lo i an kal ko ti zong kha kan hmuh. Hi cun kannih zong hi pakhatnak ah Pathian hi daw hna usih law Pathian kha zoh ko hna sih. A changtu ah kan innpa a simi kha Khrihfabu pakhat chung kan um tikah hin hi Khrihfabu pakhat chung hin ho hi dah bawmhchanh a herh, ho hi dah lawmhpi a herh, ho hi dah kan i dawt awk a herh i ho hi dah kan i zohkhenh awk a herh timi hi zoh peng ko hna usih law cucu kaa hlan ko hna usih. I atu i kan timi vialte hi kan Khrihfa bu chung i Khrihfabu biakamnak timi chungah khan a um timi a si. I kha vialte kha Khrihfa a simi hna nih cun Khrihfabu bu khat chung i ummi hna nih cun zulh ding tiah timi kha kan duhmi kha a si. Kha khan kan zumhnak hi khat chuah ṭhan hna usih. Pathian lei ah kaa hlan ṭhan hna usih tiah sawm kan duh hna. Pathian kan zate thluachuah pe ko seh. Amen.